Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Цины стъӕлфӕнтагурӕг мах абон фӕуазӕг стӕм дыккӕгӕм рӕвдауӕндонмӕ. Фӕлӕ уал нӕ хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгты бафӕндыди, цӕмӕй нын нӕ зӕрдӕ барухс кӕной зарӕджы руаджы. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕд сымах уынут мӕн, уӕд уый нысан кӕны, кӕй кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Уӕдӕ мӕм бар раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон мӕ командӕтимӕ. Мӕ фыццаг командӕ хуыйны Рамбулдзыстут абон? Девиз дӕр ын уыдзӕнис, нӕ? Куыд у уӕ девиз? Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ фыццаг командӕимӕ, ныр та базонгӕ нӕ дыккаг командӕимӕ. Куыд хуыйны уӕ командӕ? Арвырон. Сымахӕн дӕр уыдзӕни девиз. Тынг хорз командӕтӕ сты, куыд кӕсын, афтӕмӕй цӕимӕ семӕ базонгӕ уӕм. Мария, ды сӕ капитан дӕ. Базонгӕ ма нӕ кӕн дӕ командӕимӕ. Хуыгаты Мария Артуры чызг. Куысты рӕттӕ цыфӕнды цӕмӕй уай. Дохтыр. Цӕмӕн? Цӕмӕй адӕмы хос кӕнон. Штангистай Ванесса Анастасия Львовна. Ды та куысты рӕттӕ цыфӕнды. Воспитатель ӕхсӕнӕсывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын. Лера Букова. Дохтыр. Мӕнӕн хъуамӕ Лера Артуры чызг. Мӕн фӕнды уын дохтыр. Цӕмӕй адӕймӕгты хос кӕнын. Цас дохтыртӕ нӕм уыди? Давид. Цӕмӕй ма горӕт сыздӕт уа уборщикӕй кусджытӕ. Мӕнӕ Лера, Зояйы чызг, Узитаева, садикы кусы. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕнӕтытӕ аразын. Ӕз фӕндтӕ дохтырӕй, чтобы хос кӕнон мӕхи, мӕнӕн Дудитӕ. Ӕз дӕн Джиоты Хетӕгачы Ацӕмӕзы вич. Ӕз коммӕ кусын милицӕйы, цӕмӕй адӕмы хъахъхъӕнон. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ фыццаг командӕимӕ, ныр та базонгӕ дыккаг командӕимӕ. Куыд хуыйны капитанӕн йӕ номы? Ӕз дӕн Хъуылымбегты Сережа Русланы фырт Хуссар Ирыстон ӕмӕ мӕ фӕндон футболист. Цӕмӕ дӕ фӕнды футболист? Цӕмӕй кубок райсын. Хорз лӕппу дӕ. Джаева Аниса дӕ, мӕнӕн хуыйны Аниса ӕмӕ ӕз Ланайы чызг дӕн. Скъола кусджын. Цӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын? Хочмӕ Шамилы чызг. Хъӕбатӕ хъауджынӕн ӕмӕ рӕсугъд уа. Дӕн Сиукъаты Амага Иваны чызг. Мӕн фӕнды кусын дохтырӕй. Ӕз дӕн Бекъойты Григори, кӕсӕстронваг кусджын милицӕйӕ. Цӕмӕй бандитты ловить кӕнон. Ӕз дӕн Плиты Ева Георгийы чызг. Кусджын дохтырӕй дӕн. Ӕз дӕн Бестауты Аслан, Евайы лӕппу. Ӕз дӕн Бидеты Аманда, ӕз кусджын дӕндӕгты дохтыр. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ, куыд кӕсын, афтӕмӕй нӕм уыдзӕнис тынг бирӕ дӕсныйӕдтӕ. Ахӕм сывӕллӕттӕ цы зӕххы рӕзынц, уый йӕ фидӕнӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тас нӕу. Ӕмӕ ныр та райдауӕм нӕ хъазт. Ахъазӕм! Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕн? Уӕдӕ нӕ хъазт у цалдӕр раундӕй, ныр та нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Ахъазӕм циу-циутӕй. Цӕттӕ стут? Уӕдӕ райдыдтам. Нӕ фыццаг у циу-циу. Бӕлас бырынкъӕй рӕхойы, раст цыма зӕгӕлтӕ хойы, сау йӕхӕдӕг сырх йӕ худ, сысджытӕ йӕ дзӕцц йӕ уд. Фыццаг уыди команда Хуры тын, дӕ дзуапп? Хӕрӕг. Дӕ дзуапп раст нӕу. Ныр та байхъусӕм. Хъӕдхой. Дӕ дзуапп у раст. Цӕй цы ми кӕнӕм, хъазӕм ма ноджы? Кӕцы команда рамбулдзӕнис? Уӕдӕ хъусӕм дарддӕр, хъазӕм нымауы циу-циутӕй хъазӕм. Хӕрды цӕуы мӕ фӕразон, хсӕвӕваст хъӕрӕй ныууасы, уаргъ хӕссы, уӕрдон дӕр ласы, у бӕхӕнгӕс, фӕлӕ къаддӕр, ӕрмӕст йӕ хъустӕ сты егъаудӕр. Дыууӕ командӕ дӕр балыгъдысты сӕ капитантӕ, фӕлӕ фӕраздӕр хуры тын. Хӕрӕг. Йӕ дзуапп у раст. Тынг хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр. Ахъазӕм ма ноджы? Бафӕлладыстут? Уӕдӕ хъазӕм дарддӕр. Нӕ йын къӕхтӕ, нӕ къухтӕ, афтӕмӕй дуӕрттӕ хойы, рудзгуытӕ тоны, уынгтӕ мӕрзы, алы взагӕй уасы. Мӕ уыциу мын кӕронмӕ дӕр нӕ бауагътой, афтӕмӕй ӕрбалыгъдысты. Фыццаг уыдис команда Хуры тын. Дӕ дзуапп? Дымгӕ. Йӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ кӕд команда рамбулдзӕ ферох мӕй. Уӕдӕ циу-циутӕй ма хъазӕм. Ое, уӕдӕ хъусӕм. Нӕ уаты фӕсдуар ног чындз алӕууы, стӕй та къуымтӕ ӕфснайы. Фыццаг уыди командӕ Арвырон, ӕмӕ йӕ дзуапп у раст. Хъазӕм ма ноджы? Уӕдӕ кӕцы командӕ ӕмбулы, нӕ базыдтон. Уӕдӕ хъазӕм дарддӕр. Йӕ цыд гӕпп-гӕпп, йӕ дзых къӕппӕг, йӕ хӕдзар доны, зарын дӕр зоны. Дыууӕ командӕ дӕр ӕрбалыгъдысты сӕ капитантӕ, фӕлӕ фыццаг уыди командӕ Арвырон. Дӕ дзуапп? Хӕфс. Йӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ цӕй ӕмӕ ма иу циу-циуйӕ хъазӕм, нӕ? Бафӕлладыстут? Уӕдӕ хъусӕм. Раздӕр сыфтӕртӕй нӕ зынд, уыд цъӕх-цъӕхид, фыдуынд. Ныр кӕрдӕггъуыз нал у нал, ныр ныссырх, ысцӕттӕ. Фыццаг уыди командӕ Хуры тын, дӕ дзуапп? Фӕткъуы. Дӕ дзуапп раст нӕу? Дӕ дзуапп? Бал. Бал. Дӕ дзуапп у раст. Хъазӕм ма дарддӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕд сымах уындут мӕнӕ Дыдыстан кӕнӕ кӕй кӕсут алӕвӕрд Цидыстъӕлфӕнтӕм. Уый адыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд. Хъазӕм нӕ дыккаг раунды. Уӕдӕ нӕ дыккаг раунд у хинӕйдзаг фарстытӕ. Кӕм ӕвӕрд вӕййынц митын дадайы лӕвӕрттӕ голладжы скъаппы ӕви пецы? Фӕраздӕр сты командӕ. Хуры тыны капитан дӕ дзуапп? Голлаг. Дӕ дзуапп у раст. Чи ныв кӕны рудзгуытыл нывтӕ, хур, къӕвда ӕви тымыгъ? Дыууӕ капитан дӕр ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕри капитан хуры тыны. Дӕ дзуапп? Тымыгъ. Дӕ дзуапп у раст. Куыд хуыйнынц назбӕласӕн йӕ сыфтӕртӕ, судзинтӕ, ндӕхтӕ ӕви сындзытӕ? Дыууӕ капитан дӕр ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр ис капитан Арвырон. Шишка. Дӕ дзуапп раст нӕу? Дӕ дзуапп? Сынджын. Кӕд дыууӕ капитан дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, уӕддӕр сӕ дыууӕ дзуапп дӕр раст нӕу. Хъазӕм ма дарддӕр. Йӕ дзуапп та у судзинтӕ. Хъусӕм. Иуыл гыццылдӕр цъиу. Калибри, бӕлон ӕви бабыз? Фыццаг ӕрбалыгъд капитан хуры тынӕн. Калибри. Дӕ дзуапп у раст. Хорз ахъазыдыстӕм. Уӕдӕ уыйадыл нӕ дыккаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ахъазӕм ма ноджы. Ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд. Нӕ ӕртыккаг раунд та хуыйны ныв кӕнын. Ӕз зӕгъдзынӕн уыци уыциу хъӕр нӕ кӕнӕм, базыдтам ын йӕ дзуапп ӕмӕ йӕ кӕнӕм ныв. Бамбӕрстат мӕ? Уӕдӕ райдыдта нӕ ӕртыккаг раунд. Цавӕр халсар уарзы митын лӕг, митын даданӕй митын лӕг? Уӕдӕ нӕ командӕтӕ ӕрмӕст зонындзинӕдтӕм ӕмӕ нӕуи дӕр арӕхстджын не сты, фӕлӕ ма арӕхстджын сты ноджы ныв кӕнынмӕ дӕр. Дыууӕ дӕр сӕ дзуапп базыдтой раст, уый у Уӕрӕдзе. Дыууӕ командӕйӕн дӕр сӕ дзуапп уыдис раст. Нӕ ӕртыккаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныр та нӕ цыппӕрӕм раунд. Цыппӕрӕм раунд та у афтӕ. Мӕнӕ ацы къоппы мидӕг, йӕ мидӕг ис цыдӕр, цыдӕрӕй нӕ зонын. Зайы цӕхӕрадоны у сырх-сырхид, иуылдӕр тынг бирӕ уарзӕм. Халсар у. Фӕткъуы. Клубника, клубника. Помидор. Морковь. Фенӕм ӕй. Базыдтой йӕ командӕ Хуры тын. Фарстытӕй бафӕлладыстӕм ӕмӕ эстафетӕйӕ хъазӕм. Уӕдӕ хъазӕм дарддӕр, нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ. Райдыдта. Уӕдӕ нӕ эстафетӕ кӕронмӕ бахӕццӕ дыууӕ командӕ дӕр тынг хъазыдысты, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Хуры тын. Ахъазӕм ма дарддӕр. Цӕй фарстытӕй бафӕлладыстӕм, эстафетӕ дӕр ахъазыдыстӕм. Цӕй ӕмӕ ахъазын кӕнӕм нӕ ахуыргӕнджыты, ахъазын сӕ кӕнӕм. Нӕ мах баулӕфӕм. Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у ахуыргӕнджыты хъазт. Райдыдтам. Хорз ахъазыдысты ахуыргӕнджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ ахуыргӕнӕг дӕр тынг хорз хъазыдысты, фӕлӕ рамбылдта командӕ Арвырон ахуыргӕнӕг. Хорз фӕхъазыдысты нӕ дыууӕ командӕ дӕр ӕмӕ бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Финал та дын конд у афтӕ, ис нӕм дзырд, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ ӕмӕ хъуамӕ уыцы дамгъӕ ныффыссой. Нӕ финал кӕронмӕ бахӕццӕ. Уыдис нӕм дзырд рухс, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ У. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арвырон. Нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазыдысты, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хӕхтӕ. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз ахъазыдысты, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Хуры тын. Дарӕн хъазӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арвырон дӕр ӕвзӕрдӕр нӕ хъазыди ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм, уыдонӕн дӕр лӕвар. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, сынах телекӕсджытӕ алыхатт дӕр разӕрдӕтӕ цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.